Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Sa vakabula tiko yani vei kemuni na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni lalai, kemuni sema tiko mai ena dua tale na porokaramu vinaka oqo, na Yavu ni Masumasu, ka vakatokai tiko vavalagi na Miracle Do Happen. Ka dau vakayacori tiko ena veiMoniti kece sara ki na Veivakarauwai, ena 11 ki na 12 na kaloko. Na vanua cava kemuni vakarorogo tu mai kina ena mataka nikua, au sa kidavaka nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa tomana tale ga na veikidavaki ki na soqosoqo lotu vaKarisito ena noda vanua. Na veiqase levu kece sara, na lotu Wesele Viti kei Rotuma, na lotu Katolika, na lotu Anglican, na lotu Kavitu, na kena peresitedi, kei na veitacini ena lotu Penitiko, na kena qase levu, na kena veitalatala qase, na kena mataivalu, na kena veiqaravi. Ni sa bula vinaka. Au sa cavuta na veikidavaki meu gusudra tiko na qase levu soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, meu kidavaka nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa vakuria tale ga na veikidavaki ki na noda matanitu. Vua saka na gone turaga na peresitedi, na nodra vuvale kei na nomuni valenivolavola, na turaga na Prime Minister, na nomuni vuvale, nomuni valenivolavola, vei kemuni na cabinet ministers, na assistant ministers, vei kemuni na opposition members, members of the parliament, na speaker ni bose lawa. Au sa taura na gauna oqo meu kidavaka nomuni bula. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na cola tiko na ivua ni veiqaravi ena noda matanitu. Dina ni lako curuma tiko oqo na drakidrakita ni bula vakailavo, drakidrakita ni bula ni veiqaravi. Ia sa cavuti na vakavinavinaka levu ena vuku ni kena cola tiko na itavi, qaravi tiko na lewe ni vanua ena noda matanitu. Vei kemuni tale ga liga ni veiqaravi na matanitu, na vunivola tudei, na komada ni mataivalu, na komisina ni ovisa, na komisina ni vanua ni veivakadonutaki, nomudou vuvale, nomuni mataivalu, nomuni liga ni veiqaravi. Au sa cavuta na veikidavaki ena mataka nikua, ni sa bula vinaka, ni mata vinaka mai ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa vakuria tale ga na veikidavaki ki na noda vanua o Viti, na yasana e 14 ni noda vanua, na matanitu e tolu, vei kemuni na iliuliu ni veiyavusa, na iliuliu ni veitokatoka, na iliuliu ni veimataqali, na iliuliu ni veivuvale, na veikorokoro e 1193, na tikina e 195. Ki na veiyanuyanu, vei kemuni na sema tu mai na veiyanuyanu mai na yatu lewe cake, ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena porokaramu vinaka oqo na Miracle Do Happen, mai na veiMoniti kece sara ki na Siga Vakarauwai, na 11 ki na 12 na kaloko. Au sa cavuta tale ga na veikidavaki kei na vakavinavinaka levu ena vuku ni, ena loma ni Mai Television oqo, ena vua na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei na nomuni vuvale, na marama na CEO, kei kemudou na transmission team, na liga ni veiqaravi, rawa ni vakaleci tiko yani kina na veiqaravi oqo ena mataka nikua. Vei kemuni tale ga na wekada, na luve i Viti, kemuni sema tiko mai vanua tani, mai valagi, mai dela ni veinuku, vei kemuni lako vakacakacaka, lako vakaqito, lako vakagade, ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakabauta ni da na marautaka na aua vinaka oqo, ni da na veimasulaki tiko, ni da vakabauta ni na cakacaka yaco na Kalou ena vanua cava o ni sema tiko mai kina. Kevaka o sema tiko mai ena yalo ni vakabauta ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa cavuta tale ga na gauna oqo meu kidavaka na nodrau bula na noqu itokani erau tiko rawa ena mataka vinaka ni siga nikua. Au na kidavaka tiko na bula ni talatala qase Semi Driso. Bula talatala qase. Kei na bula ni talatala qase Mali. Emeni. Rau gole sa tu me sasava ra na noda vulagi, o rau noqu itokani erau tiko na mataka nikua. Da vakavinavinakataka na Kalou na nodrau vakaio me rau mai liga ni veiqaravi, na kena qaravi na noda vanua ena vuku ni veimasulaki ena mataka vinaka ni siga nidai. Me vaka ga na kena ivakarau vei keda na vakarorogo tiko mai, ena masulaki tiko ga e liu e tolu na ulutaga, na vanua, na matanitu kei na lotu. Ena oti ya na qai dola tiko na talevoni dabe, na talevoni na 3317199. Me kemuni qiri mai kina, mo ni tukuna mai kina na nomuni kerekere. Ni da vakabauta ni da na duavata i ke, lomalagi ena dolava na katuba ni veivakarautaki ena nomuni kerekere, kevaka o ni kerekere tu mai ena dela ni vakabauta na Kalou. Nodaru Kalou se bera vakadua na veisau, nodaru Kalou e cakacaka mana tiko ga. Me bale ni se bera ni na ciqomi tiko nomuni qiri, au na sureta na nodrau bula na noqu itokani vakaitalatala qase, me keitou sa na duavata, ni duavata tale ga mai kei keitou ena vanua cava ni sema tu mai kina, ena kena masulaki na tolu ulutaga oqo, na vanua, na matanitu kei na lotu. Meda sa qarava sara na Kalou ena masu. Jiova na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka tale vei kemuni Turaga ena vuku ni mataka ni siga edaidai. Na ituvatuva noqu Kalou, na vuku ni vatavata vinaka oqo Jiova. Keitou mai liga tiko ga ni veiqaravi na Tamaqu na mataka vinaka nikua. Ena veiulutaga eso Turaga keitou na cabora tiko yani ki vei kemuni. Tamaqu, keimami sa tataunaka taumada Turaga ki vei kemuni na neimami vanua ko Viti ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sa nanumi kemuni Turaga na yasana e 14. Tamaqu, na yasana ko Cakaudrove, ko Bua kei Macuata. Nanumi Turaga na yasana ko Lau, Lomaiviti vata kei Kadavu. O Tailevu vata kei Rewa, o Naitasiri noqu Kalou. Nanumi tale ga Tamaqu o Namosi vata kei Serua. Nadroga kei Navosa, ko Ba vata kei Ra. Sega tale ga ni guilecavi Tamaqu o Rotuma, ko Rabi vata kei Kioa. Na veimatatamata Turaga keimami sa mai lewena na vanua oqo ko Viti. Vei ira na Idia, vei ira na Jaina, vei ira na vavalagi. Tamaqu, na veimatatamata kece ga Tamaqu sa mai wili tu vakakai-Viti na mataka vinaka nikua. Keimami sa nanuma tiko Turaga na vanua, keimami sa nanuma tiko Turaga na kena kawatamata na mataka ni siga edaidai. Keimami sega tale ga ni guilecavi Turaga na matanitu e tolu, ko Kubuna, ko Burebasaga vata kei na Tovata. Nanumi tale ga Turaga na 195 na tikina, 1193 na veikorokoro. Tamaqu, na mataqali, na yavusa kei na tokatoka. Sa nanumi vei kemuni Jiova na mataka ni siga edaidai Turaga. Au sa cabora vei kemuni Turaga na loma ni veivanua, na kena veicolo Turaga, na veiulunivanua Tamaqu. Turaga, me tekivu sara mai Tomanivi mai cake, me veisirovi sobu Tamaqu, kei me yaco sara kina Batasawa, kei na kena veibaravi Turaga. Yaco kina kena veicakau, au sa masulaka vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edaidai Turaga, na kena veiyamotu noqu Kalou, na kena veipuga. Turaga, au sa nanuma vei kemuni Turaga mataka vinaka ni siga nikua. Na iqoliqoli Jiova na mataka ni siga edaidai. Turaga, na vanua e yacova yani na iyala ni vanua kei Viti. Au sa nanuma vei kemuni Jiova, ni qai ubiraka na nomuni dra savasava ena mataka ni siga edaidai Turaga, na kena qele bulabula Tamaqu, na kena itei Turaga, na vanua e vakararavi kina na qori na luvemuni Tamaqu mataka vinaka nikua. Ena vuku ni nodra cakacaka Tamaqu, na dela ni nodra teiteivaki. Au sa masulaka Turaga na kena qele noqu Kalou, ni na qai vakabulabulataka tiko na veigauna kece sara. Turaga, na cowiri tiko na kena veidraki Turaga, me vakataudonutaka na bula ena mataka ni siga edaidai. Au masulaka Turaga na vanua ko Viti. Au sa nanuma vei kemuni Turaga mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, me sa neimami Kalou tiko ga ko Jiova. O kemuni Turaga mo ni na liutaki keimami ena veigauna kece ga. Na Kalou ka raica ko Nepukanesa Turaga, na lovo bukawaqa mai Papiloni Tamaqu, na ikava ni tamata. Au masulaka na mataka ni siga edaidai Turaga, me kemuni na raici kemuni tu ga noqu Kalou, ni kemuni na vakayaco ka ki na vanua vinaka oqo ko Viti na mataka ni siga edaidai Turaga. Vei ira na kena veiliutaki noqu Kalou, vei ira na dabe na kena idabedabe Tamaqu ni vakatulewa. Au sa nanuma tale ga vei kemuni Jiova ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Me vanua me na rerevaki kemuni, me na vanua me na liutaki tu ga kina na yacamuni Jisu Karisito ena mataka ni siga Turaga. Loma ni vica na masiga ga mai oqo e vakananumi tale ga kina Tamaqu na yabaki 50 Turaga, ni sa mai tuvakataki koya na vanua oqo ko Viti. Au nanuma vei kemuni Jiova mataka vinaka ni siga edaidai Turaga. Na ituvatuva vinaka ya Tamaqu, na veiqaravi na yalomatua, na veiqaravi na rerevaki kemuni Jiova, na veiqaravi na vuku mai vei kemuni Tamaqu. O Turaga, na itukutuku ni neimami vanua kemuni ko ni kila Tamaqu. Ena vuqa ni 200 na yabaki sa oti Tamaqu, ka mai lutu kina Turaga na moto kei na, ka mai boko kina kena lovo ni kana tamata Turaga na mataka ni siga edaidai. Sa mai qaravi tiko kina e dua na Kalou bula, ko Jiova na yacamuni. Kemuni ko Jiova Sama, na Kalou ko ni solia sobu mai na veimataka. Ko Rafa na Kalou sa veivakabulai. Ko Jaire na Kalou na veivakarautaki. Ko Nisai na Kalou ni valu. Turaga, na mataka ni siga edaidai noqu Kalou, me vakila ko Viti ni bula tiko e dua na Kalou. Me kila ko Viti ni dua na Kalou Tamaqu na dau totaki keimami ka dau maroroi keimami ena veigauna kece ga Tamaqu. Na veiulutaga eso Turaga sa cabori vei kemuni Jiova mataka vinaka nikua. Neimami vanua Turaga, keimami na tagica tu ga vei kemuni neimami Kalou. E yavavala ko vuravura, e toso na veika taucoko sara ko Kalou. O Tamaqu, na vanua oqo Tamaqu me sa nomuni tiko ga ena mataka vinaka ni siga. Keimami sa masu na Kalou na vakabauta kei na vakavinavinaka me rokovi tu ga kina na yacamuni Jisu neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Jiova na neimami Kalou, keimami cabora na neimami matanitu vei kemuni. Bula ni veiliutaki, na bula ni veiqaravi, Turaga na peresitedi Jioji Konrote, na valenivolavola, nodra matavuvale. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni. Sega ni rawarawa na veiliutaki, vakilai na oca, na dredre, vakilai na veicagi uru kelitoni ni bula, na veika e sotava na neimami matanitu ena gauna oqo. Gauna dredre keimami donumaka, keimami sa cabora nodra bula vei kemuni. Vaka tale ga kina na Turaga na Prime Minister Josaia Voreqe Bainimarama, keimami sa cabora vei kemuni na nodra bula, nodra matavuvale, na valenivolavola. Sega ni rawarawa na veiliutaki baleta nomuni vosa e kaya ko ira sa veiliutaki tu sa mai vei kemuni. Keimami sa kaciva na vuku, na yalomatua, na raiyawa, na kila ka, na titobu, ni veikilai, ni veiwekani vata kei kemuni, vakauasivi na veiqaravi ena dina, na dodonu kei na savasava. Keimami sa masulaka Turaga na loma ni palimedi, na speaker ni boselawa, ira na Turaga na cabinet ministers e 12, vukevuke ni ministers e ciwa, 21 na permanent secretary, na ito ni veisaqa keimami sa cabora Turaga, na idabedabe kece na loma ni palimedi. Mo ni toso ka yavala kina ena sigalevu ni siga edaidai, mo ni vakatakila ka vakayaco ka, Mo ni vakaraitaka na noqu Kalou ni bula tiko ko Jiova. E dua na Kalou ka lutu kina na iwau kei na moto, ka bokoca kina, Turaga, na lovo ni bokola na neimami vanua. Koya na Kalou oqo ena vakayaco ka tale ga ena neimami vanua ena gauna drakidrakita keimami curuma ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, nomuni vosa e kaya vei keimami na Same 33:12, ni sa kalougata na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova, kei na mataqali kemuni digitaka me nomuni votavota. Ena yaco e dua na gauna, Turaga, me ra vakatusa na veiliutaki, na vosa ka cavuta ko Nepukanesa. Au sa qai kila edaidai ni Kalou oqo e lewa tale ga na matanitu ni tamata. Turaga na noqu Kalou, sa masu vei kemuni, keitou duavata nomuni tamata ena platform ni mai television oqo, me vakaleleci kina na neimami matanitu. Na bula e tiko ga vei kemuni. Na matanitu oqo e gadrevi kemuni. Turaga, me kau laivi na vakasama kei na vakanananu ni tamata. Baleta, Turaga, na vuku ni tamata e vakaicavacava wale ga. Ia keimami na nuitaka e dua na Kalou, na Kalou e lesuva na neimami veimataka. Keimami na ravi ka vakanuinui kina ena mataka ni siga edaidai. Sa masulaki tale ga na vei essential services eso. Matanitu, na noqu Kalou, na liga ni veiqaravi vei ira na vuniwai kei na nasi, na veivale ni bula kece. Sega ni guilecava na tabana ni lawa, na ovisa, na mataivalu, na noqu Kalou, vei ira na kena veiliutaki, na komada ni mataivalu, na komisina, na veiliutaki, Turaga, ena loma ni veiqaravi, Turaga, ena tabana, Turaga, ni veiqaravi vakaivale ni veivesu. Masulaka na nodra bula vei kemuni. Vaka kina na tabana ni bokobuka. Sega ni guilecava, Turaga, na veikoronivuli kece era qaravi vuli tiko na gauna oqo. Otioti ni wasewase ni vuli. Dredre tiko, Turaga, na ilakolako. Sega ni caka na veitarogi, na external exams ena loma ni yabaki oqo. Ia keimami sa kaciva na vuku, Turaga, ni ko ni na sereka, Turaga, vei ira na liga ni veiqaravi, me drodrovi ira na luvei keimami na vuli ka ena neimami vanua. Vakauasivi na liga ni veiqaravi ira na turaga marama qasenivuli, na marama qasenivuli liu, ira turaga qasenivuli liu, na veiqaravi, Turaga, na kena vei management kece. Keimami sa kaciva na vuku, na yalomatua, me drodrovi keimami, me drodrova na matanitu na gauna totoka talei. Baleta na gauna dredre qo, ko ni a kaya kina vei Aisake, Aisake, kakua ni ko lako sobu ki Ijipita. Tiko, tiko ga ki na vanua kau sa kaya mo tiko kina. Ia mo tiko vulagi ga i ke. Noqu Kalou, ko ni a qai vakayadrautaki koya. Ena yaco tale ga ena neimami matanitu me sarava, me vakadinadinataka na economy ena vude cake, ena tadola tale na border. O ni na vakayaco ka ena loma ni veibisinisi eso, ena tatadoladola ka ra flourish, na noqu Kalou. Ira na sa biu cakacaka era na lesu tale, na noqu Kalou, ni ko ni na vakayaco ka. Baleta ni ko ni se Kalou tiko ga, ko ni na Kalou tiko ga ni neimami vanua, ko ni na Kalou tiko ga nei Viti ena veigauna se bera mai. Keimami sa tataunaka na neimami matanitu me ubiraki ena nomuni dra na kena veiliutaki na liga ni veiqaravi, vakauasivi na kena cicivaki na economy ni neimami vanua, me rokovi, me dokai kina na yacamuni, ia na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Jiova na neimami Kalou, keimami sema masu vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na rua na ulutaga sa cabori vei kemuni, na vanua, na matanitu. Turaga, keimami sa domodua vei kemuni ena mataka nikua, keimami cabora vei kemuni na lotu. Lotu vaKarisito e Viti kei Rotuma. Lotu ko ni vakacabera kina na rarama ena noda vanua e Viti. Lotu ka lutu kina na iwau, lutu kina na moto, boko kina na lovo. E sa i koya na nomuni rarama mai na tu i cake na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami sa cabora vei kemuni na veitacini valotu vaKarisito. Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na kena qase levu, na kena veitalatala qase, na liga ni veiqaravi, na kena veitabacakacaka, na kena veiwasewase. Keimami sa masu vei kemuni, Turaga, ni solia na yalo ni duavata, na cakacaka vata, na yalo ni lomani kemuni kei na yalo ni qaravi kemuni vakayalo vakaidina ena mataka vinaka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni na lotu Katolika, na kena veiliutaki, na Archbishop, o ira na bete, o ira na ivakavuvuli, o na veiparisi kece sara, na vanua kece o ni dau qaravi kina na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou ni solia na yalo ni qaravi kemuni, na yalo ni lomani kemuni, na yalo ni vakabauti kemuni, me ra qaravi kemuni mai na yalodra dina mai loma ena mataka vinaka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni na lotu Anglican kece sara, na Vicar General, na kena veitarataravi sobu, na kena veitalatala na Kalou. Keimami sa masulaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na liga ni veiqaravi. Vinaka vakalevu Turaga na kena inaki, na vanua era veiqaravi kina, na tabana vaka-Idia, tabana vaka-Viti na Kalou. Keimami sa masu vei kemuni Turaga, ni vakacoka ni cakacaka mana, ni veituberi, ni veivakararamataki, ni veiliutaki, ni vakacoka na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Masulaka vei kemuni lotu Kavitu. O na kena peresitedi, na kena veiqaravi, na kena veiqaravi. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni lomani kemuni, o ira na kena liga ni cakacaka na Kalou. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni ra na qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Masulaka vei kemuni na veitacini vakaPenitiko. Na kena veiqase levu kece sara. Na Christian Mission Fellowship, na bula i talatala qase Suliasi Kurulo. Na lotu All Nation na Kalou, na bula i talatala qase Ratabacaca na Kalou, ena mataka vinaka ni siga nidai. Masulaka vei kemuni na Assemblies of God, na bula i talatala qase, hallelujah. Ena mataka vinaka ni siga, na bula i talatala qase Cakau, ena mataka vinaka ni siga nidai. Masulaka vei kemuni na vei Agofae na Kalou, na Afi na Kalou, na lotu, na Mustard Seed, na Lighthouse na Kalou, Salvation Army na Kalou. Mami sa masulaka vei kemuni na COC, mami sa masulaka vei kemuni so na soqosoqo lotu mami sega ni cavuta na Kalou. Mami sa masulaka vei kemuni na kena qase levu, na kena veiliutaki, na kena veiqaravi. Mami sa cabora vei kemuni Turaga, ni solia na yalo ni duavata, na cakacaka vata, na yalo ni vakabauti kemuni, na yalo ni veilomani na Kalou, na yalo ni duavata. Me dua na vanua me mami raici kemuni kina, me dua na gauna me mami duavata kina vakaisoqosoqo lotu Turaga. Na gauna oqo na Kalou, ni curuma tu na vuravura na pandemic, ni curuma tu o Viti na leqa vakailavo na Kalou. Mami masu vei kemuni me keimami duavata na Kalou, na yalo ni tagici kemuni, na yalo ni duavata na Kalou, me keimami veirairaici na Kalou, me keimami kila neimami vinaka tu ga vei kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, ni kauta tani na yalo ni duidui. Rawa ni duidui na neimami bula ni qaravi kemuni. Rawa ni duidui na siga mami qaravi kemuni kina. Turaga, e levu na ka mami duavata kina na Kalou. Ni keimami vakabauti kemuni, ni keimami qaravi kemuni. Ni sa i kemuni ga neimami Turaga. Mo ni mai dabe tale, dabedabe. Ni veiliutaki ni sa i kemuni na taukei ni were, sa i kemuni na iliuliu ni lotu e Viti edaidai. Ena mataka vinaka ni me caudre na neimami rarama, me caudre na neimami tuba, me caudre yani ki na matanitu, me caudre yani ki na vanua. Ni vinaka ni vanua o Viti, tu ga vei kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni kauta tale na veiduidui kece sara. Yalo ni tatawasewase, na yalo ni kakaseresere, na yalo ni veisei ni lotu, mami sa tagutuva na religious spirit na Kalou, mami sa varusa, talaraka, basuraka, rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka, lagilagi, na rokovi, na dokai, vosa vinakataki me nomuni tiko ga. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Sa vakuria tale na veikidavaki vei kemuni na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa, na vanua cava ni sema tiko mai kina. Sa mai qaravi oti na tolu na ulutaga, se koya na kena masulaki na vanua, na matanitu kei na lotu. Sa vakarau mai na ciqomi na nomuni qiri, mo ni qiri tu ga mai ena talevoni dabe na 3317199. Ka mo ni rawa ni sa vakau tale ga mai na nomuni text ena 7243909 kei na 9274877. Sa na vakuri sara tiko na veimasulaki ena mataka nikua. Talatala qase, e vica tiko ga na text e tiko qo meda na masulaka tiko ni da waraka tiko vica na qiri ena mataka nikua. Dua ga na kerekere tiko qo, na application ni TELS nei luvequ e vuli tiko e USP. Kei na kena ikarua, me masulaki ga na nodratou bula na veitacini qo, na bula nei Semisi Mokalou Junior, form 6 tiko mai RKS, bula nei Maraia Muakalou, form 6 tale tiko ga mai ACS, kei na bula nei Opetaia Kuru Muakalou, e year 8 tiko ena Veiuto Primary School. Na vuvale qo ratou tiko mai na Korovou, ke ra qai masulaki tale ga na nodratou bula. Aleluya. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni Jiova na vola kerekere nikua. Tamaqu, e qarai tiko Turaga na sponsor na mataka ni siga nidai. Ena vuku ni TELS Turaga, na vuku ni vuli ka. Au sa masulaka Turaga na application sa lako oti. Au masulaka Turaga na veivanua sa laki curu kina. Tamaqu, na office noqu Kalou, na teveli Tamaqu, na toqai ni peni Turaga, na vanua na lai yaco kina Tamaqu. Au sa masulaka Turaga mataka ni siga nidai. Ni kemuni na liutaka noqu Kalou na vola kerekere ya. Ni na qai raica noqu Kalou Tamaqu na kena vakanananu Turaga. Na veika e lako curumi Jiova na mataka ni siga nidai. Kemuni ko ni kila na matavuvale vinaka oqo. Au masulaka tale ga Turaga na veitacini eratou kerekere tiko mai na mataka vinaka nikua. Na bula nei Semisi Turaga, form 6 mai RKS. Na bula nei Maraia Turaga, form 6 mai ACS. Na bula nei Opatea Turaga, na vuli tiko e Veiuto na mataka vinaka ni siga nidai Turaga. Na nodratou vuli ka, au sa masulaka Turaga. Na nodratou veitarogi noqu Kalou. Tamaqu, na vakanananu e tiko mai vale. Na vakanuinui e tiko mai vei rau na itubutubu. Au masulaka Turaga na vuku, na yalomatua mai vei kemuni Jiova. Vakasinaiti kina na nodratou bula Turaga. Na ka ratou a vulica na loma ni yabaki oqo noqu Kalou. Ni qai vakananuma lesu tale ki vei iratou Turaga. Na gauna ratou na volavola kina. Na gauna ratou na dabeca kina na nodratou veitarogi Tamaqu. Me vuavuai noqu Kalou na veika ratou qarava. Tamaqu me ra raica na tamata noqu Kalou. Me ra vakarokorokotaki kemuni Jiova. Na vanua ratou mai tu kina nikua noqu Kalou. Na kerekere Turaga yaco tiko mai na mataka ni siga edai. O, na kaya nomuni vosa, dou kerekere ena qai soli vei kemudou. Dou tukituki ena dola. Dou vakasaqara. Dou na qai kunea. Tamaqu au sa masulaka na matavuvale. Ni vakalougatataka, ni bless-taka Turaga na vola kerekere oqo. Kei na vakanananu na mataka ni siga edai Turaga. Me yaco dina na lomamuni noqu Kalou. Ki na nodratou bula na mataka vinaka ni siga edai keitou sa masu na Kalou. Me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Jisu na nodatou Turaga, kei na neitou iVakabula. Emeni, emeni. Dua na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Na italatala. Ni sa yadra vinaka. Yadra vinaka. E dua saka ga noqu kerekere. Mai. E rawa ni bau nanumi toka mada ga na veimasulaki na mataka vinaka nikua. Rua tiko na neitou gone na loma ni vuvale. Ra dua na cauravou, Pita, dua na gone yalewa nei Nasa, na nodrau vakavakarautaki rau tiko ena interview ena loma ni macawa mai qo ena ovisa. Au nanuma ga ke rawa ni rau masulaki me dua na nodrau dabedabe na curu ni ovisa ena loma ni yabaki qo. Sa koya beka ga ya talatala, au kerea sara ga vakabibi nomudou veimasulaki ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Nau, na sureti talatala qase Mali me na masulaka na nodrau bula na isolisoli na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami sa masu ena duavata ena siga levu ni siga edaidai. Eratou dabe Turaga na matavuvale oqo, na veiluveni oqo. Eratou vakarautaka Turaga na mata ni yalodratou me ratou qiri mai na noqu Kalou. Era sega wale ga ni ratou qiri mai, eratou qiri mai ena vakabauta. Ia Turaga, nomuni vosa e kaya vei keimami, na ka kece ga dou kerea ena vakabauta, kemuni na cakava. Noqu Kalou, sa masulaka na bula nei Pita vata kei nei Nasa, loma ni matavuvale, ena vuku ni application Turaga ni kerekere na curu ki na vuli ovisa. Sa masulaka Turaga nodrau bula na nomuni cauravou kei nomuni gone yalewa. Turaga, me rau vakadeitaki ena siga levu ni siga nikua. Au sa masulaka Turaga nodrau ivola. Au sa masulaka Turaga na desi ena biu kina, na mata ena raica, koya ena vakatulewa kina. Ni qai ubia na nomuni dra na noqu Kalou ena siga levu ni siga edaidai. Kemuni na katuba ni sega na katuba. Kemuni na sala ni sega na sala. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keitou sa masu Turaga ena yalo ni vakabauta ena siga levu ni siga edaidai, nei tinadrau me qiri mai kina. Keitou sa masu tale ga Turaga nomuni tamata ena duavata ena siga levu ni siga edaidai. Keitou sa kaciva na yaca e rawata na ka kece ga ena doladola ka cakacaka mana ki na loma ni nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga. Ena dua tale na macawa vakaoqo, ena dua na siga mai qo, ena qiri tale mai ko tinadrau me na vakavinavinakataka na nomuni yalodina, na nomuni cakacaka mana, nomuni takoso na ravouvou mai Peceliema ena siga levu ni siga edaidai. Keitou sa ciqoma, keitou sa ciqoma na vakabauta ni kemuni na vakayaco ka ki na loma ni matavuvale me vakarokorokotaki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, rua na text qo. Me masulaki ga na bula nei Roslyn, na bula ni tauri yaya vakaveitalia kei na butako. Kei na ikarua na bula nei Bola. E luaraki dra tiko. Haleluya. Tamaqu, au sa masulaka e rua na kerekere noqu Kalou, yaco tiko mai na mataka ni siga, na bula nei Roslyn Turaga. Au masulaka na bula ni nomuni gone yalewa noqu Kalou. Na bula ni tauri yaya vakaveitalia, na bula ni butabutako noqu Kalou Turaga. Au sa tagutuva, cudruva. Iko na yalo ni veivakatotogani, iko na yalo ni butako, iko na yalo ni valavala ca. Au sa tagutuva, au talaraka ena kaukaua ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edaidai Turaga. Au masulaka tale ga na karua ni text noqu Kalou. Ena mataka ni siga edaidai Turaga. O Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Bola Turaga. Na tauvimate noqu Kalou Turaga. E lako curuma tiko na mataka ni siga edaidai Turaga. Sega dina ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ena mataka ni siga edaidai Turaga. Ni qai tatara kina yagona noqu Kalou. Mai na drauluniu ki cake, na qeteqete sara ni qai vana ki ra. Tamaqu, na viciko, na lewe, na sui Turaga. Na sala ni dra noqu Kalou Tamaqu. Ni qai tagutuva noqu Kalou na tauvimate. Ni vakabula Turaga na nomuni cauravou. Ena mataka ni siga edaidai Turaga. Ni vakakotaki koya noqu Kalou. Tamaqu, na bula ni vakabauti kemuni Jiova. Ena cakacaka mana kina na nomuni vosa. Ena mataka ni siga nikua, ka nomuni vosa Turaga. O koya sa torova na Kalou, dou na vakabauta ni sa bula o koya. Dou saumi ira era sa dau vakasaqarai koya Turaga. Na kerekere yaco tiko mai nikua noqu Kalou. Dua na gone yalewa Turaga. E kerekere tiko mai noqu Kalou. Na vuku ni butako. Ena vuku ni vakaveitalia Turaga. Na cakacaka Turaga ni vu ni ca. Veivakatotogani Turaga ni matavuvale ya Tamaqu. Sa koto beka mai na madua. Sa koto beka mai na cuva sobu Turaga. Ni qai totaki iratou. Ni qai tiko vata kei iratou Turaga. Ni kauta laivi noqu Kalou na veika eratou na madua kina Jiova. Ena mataka ni siga edaidai Turaga. Ciqomi na bula vinaka. Ciqomi na bula galala. Ciqomi na isau ni masu. Ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga edaidai keitou sa masu na Kalou. Rokovi dokai tiko ga kina na yacamuni. Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Vei kemuni ga na sarasara tiko mai na mataka nikua, kevaka o ni sega ni qiri rawa mai, kevaka e sega tale ga ni dua na nomuni talevoni, na qaqa ni masu kece e cabo yani ke, kevaka e tautauvata na ulutaga, ni vakabauta na Kalou, tara mai na screen, vakabauta na Kalou ena cakacaka yaco na vanua kemuni sema tiko mai kina ena mataka vinaka ni siga nidai. Talatala qase, rua ga na text qo. Keitou sa cegu mai na cakacaka, sa tu mai na koro i Naivucini. Keimami sa kerea ga me masulaki me veisotavi tiko na Kalou ena loma ni vuvale. Na kena ikarua, na bula nei Precious, dua na gone yalewa e sega ni vakalailai vinaka tiko ena vuku ni dua na matevuce ka sa mosi tu ga. Aleluya. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na matavuvale mai Naivucini ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, sa biu beka na cakacaka, ratou sa lesu ki na koro. Turaga, na nuinui e sega ni tiko ki na ilavo. Na bula e sega ni tiko ki na cakacaka. Na bula e tiko vei kemuni. Sa masulaka na bula ni matavuvale qo. Qo dua na kena gauna, Turaga, me ratou duri kina, ratou vakanamata vei kemuni. Ratou vakabauti kemuni. Ratou duavata, ratou veitauriliga. Ratou veilomani vakaveiwatini, vakavuvale. Baleta kemuni na noqu Kalou, ko ni na cakacaka mana tale ki na loma ni matavuvale qo. Baleta na katuba e sogota ko vuravura e rawarawa vei kemuni mo ni na dolava. Baleta ni ko ni sa dolava, e sega ni rawa ni dua na tamata me na sogota. Ko ni na cakacaka mana, Turaga, ki na matavuvale qo ena sigalevu ni siga nikua, me ratou vakadinadinataka ni kemuni se bera vakadua ni lekaleka na ligamuni. O ni na doladolava, o ni na cakacaka mana ki na loma ni matavuvale ena sigalevu ni siga edaidai. Kemuni na inuinui bula, kemuni na vakayaco ka, ni na tawana na kovate, ni na tawana, Turaga, na kato ni waililiwa, o ni na sauma nodratou bills, Turaga, ena sigalevu ni siga edaidai. Vakauasivi ni o ni na vakarautaka tale na cakacaka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Masulaka, Turaga, na bula nei Precious, Turaga. O Turaga, e sega tiko ni lako vinaka na nona valelailai, na matevuce ena loma ni nona gacagaca, Turaga. Au sa masulaka na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Kaciva na nomuni dra mai drau ni uluna ki na qeteqete ni yavana. Me culai koya na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu ena sigalevu ni siga edaidai. O iko matevuce, lako tani ina bula oqo. E sega na nomu tikina eke. Sa voli oti na bula oqo ena dra talei ni Luve ni Lami tawa cala. Sa kaciva na bula vinaka. Sa kaciva, Turaga, ni na yavala na nona system taucoko ena sigalevu ni siga edaidai. Yalo ni rere, yalo ni tauvimate, yalo ni taqaya, lako tani. Biuta na bula nei Precious. Sereki na bula mai drau ni uluna ki na qeteqete ni yavana. Me vakila ni relief-taki, me vakila ni vakabulai, me vakila na cakacaka mana ena sigalevu nikua. Ia rokovi, dokai kina na yacamuni, Jisu ga na iVakabula. Amen. Amen. Talatala qase, dua na text qo. My land issue in Rotuma and also financial breakthrough. Lands Department and Commissioner Eastern Division are helping me on these prayer needs. Dua na qele mai Rotuma, e. Kena ikarua ga, na bula ni viavialevu kei na yalo kaukauwa ena loma ni vuvale vua na marama na watina. Amen. Tamaqu, au sa masulaka e rua na text yaco tiko mai na mataka vinaka nikua. Tamaqu, mai Rotuma sara, Turaga, na vola kerekere, Tamaqu, na vuku ni qele, Jiova, na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka, Turaga, na kerekere ya. Au sa masulaka, Turaga, na ituvatuva ya. Na nona gagadre, Turaga, na turaga oqo, noqu Kalou, me na rawa vakaidina ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Kemuni se bera ni bera na neimami Kalou. Kemuni na Kalou ko ni rawata na ka kece ga. Ni sa lesuva tale ga mai na veimataka kece sara. Kemuni sa raica oti na qele. Kemuni sa raica oti na application. Kemuni sa kila oti, Turaga, na kena ituvatuva na mataka vinaka nikua. Au sa masulaka, Turaga, nomuni favor, Tamaqu, me salamuria na vola kerekere oqo. Nomuni tiniara, noqu Kalou, me na takosova na turaga oqo, Jiova. Tamaqu, me na kila o koya ni bula tiko e dua na Kalou e rawata na ka kece ga. Ni na qai tukuna yalotaka o koya, Tamaqu, na veika e lako curuma na office, Turaga, na commissioner na mataka ni siga nidai. Na vanua, Turaga, na qai yaco kina, Jiova. O Tamaqu, ni dolava na veikatuba eso me yaco vakaidina, Turaga, na kerekere oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Tamaqu, sa masulaka tale ga, Turaga, na matavuvale, Turaga, eratou kerekere tiko na mataka vinaka nikua. Sa kerekere tiko mai ko Ta na mataka ni siga nidai, noqu Kalou, ni dau viavialevu tiko Na. Au masulaka, Turaga, na bula nei Na na mataka ni siga nidai, Turaga. Yalo kaukauwa, yalo cudrucudru. O Tamaqu, au sa tagutuva ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Iko na yalo ni viavialevu, biuta na marama qori. Sega nomu tikina e keri. You have no power, you have no authority. In the name of Jesus, leave that life right now. Tamaqu, au sa masulaka, Turaga, na matavuvale ya, noqu Kalou. Tamaqu, sa ciqomi na veilomani, sa ciqomi na duavata, sa ciqomi na veitauriliga, noqu Kalou. Oh, Father, where there's unity, you will command your blessing into that family. Tamaqu, na ka ratou sega ni kila, Turaga, e cakacaka tiko na tevoro. Iko na tevoro, yalo velavela, kauta mai na yalo ni veisei, kauta mai na yalo ni duidui, biuta na matavuvale qori ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Lako ena nomu ivotavota ko Eli na mataka ni siga nidai. O Tamaqu, au sa ciqoma, Turaga, na veilomani. Au sa ciqoma, Tamaqu, na duavata. Au sa ciqoma, Turaga, na bula ni veitauriligataki ni itavi ena loma ni matavuvale, Turaga. Eratou na raica, noqu Kalou, ni na toso na nodratou vakatakekere, noqu Kalou. Eratou na vuavuai na luvedrau. Tamaqu, na veika, Tamaqu, rau tuvatuvaka kina na veiwatini qo, Jiova, na mataka ni siga nidai. O Turaga, ni tiko na veilomani, ena sobu na veivakalougatataki ena mataka vinaka ni siga. Tamaqu, ni qai ceguva, ni qai vakatabuya, Turaga, na matavuvale me sa nomuni tiko ga ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Keitou vakavinavinaka, noqu Kalou, na yacamuni duadua ga Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua ga na text qo talatala qase. Na bula nei Miliana e mosi tiko na sarisarina. Kei na kena ikarua na noqu sasaga vakavuli, a levu tiko na dredre. Aleluya. Amen. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na bula nei Miliana, na mosi ni sarisari na bogi ni siga levu ni siga nikua. Turaga keitou sa kaciva na nomuni bukawaqa me vakawaicalataka laivi vakadua na yalo ni mosi ka sereka vei koya na bula na siga levu nikua. Mai drau ni uluna ki na qeteqete ni yavana, me ubiraki ena nomuni dra na noqu Kalou na bula nei Miliana. O iko yalo ni tauvimate, o iko yalo ni mosi, mo kila ena siga levu edaidai, e sega na nomu tikina ki na bula oqo. Sa cavuraki, cemuri laivi, vakatolosevi laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga levu ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua ni text ena siga levu ni siga nikua. Na gagadre na noqu Kalou, na sasaga ka ki na vuli. Sa masulaka Turaga na sasaga Turaga ni gagadre vakavuli Turaga. Sa kaciva na katuba tadola, na vuku, na yalomatua, na kila ka, na vakasama, na veilesoni kece na noqu Kalou. O Turaga me tasoro, me tadola na noqu Kalou. O ni na cakacaka mana Turaga ki na loma ni matavuvale. O ni na doladola katuba. O ni na veivuke nona bula na gonevuli, na koronivuli cava, na lesoni cava. Noqu Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na nona idabedabe, nona desi, na yaua sara ga oqo, mai drau ni uluna ki na qeteqete ni yavana. Ena vakilai Turaga, era vakila mai koronivuli, ena vakila ko qasenivuli ni dua tani baleta na cava? Sa takoso ko koya, e nona na lewa, e nona na vuku kece ga, e tu na ka bula kece ga ki na qeteqete ni ligana. Me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni, Jisu ga na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, dua na text qo. Na bula nei Ben mai Sigatoka. E vuce tiko na qaqalo ni ligana imawi. Na kena ikarua, na bula nei Apisai. E tauvimate tiko sara tu mai Labasa. Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Ben Turaga, mai Sigatoka sara noqu Kalou, e vuce tiko na ligana imawi. Au sa masulaka Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga ni na curuma na lewe na veiciko na sui noqu Kalou. Turaga ni na kauta laivi na vuce, ni kauta laivi Turaga na mosi noqu Kalou Turaga. Na vanua sa cava kina ko vuniwai, ni qai dau tekivu kina na neimami Kalou. Turaga de tu beka eso na ka Turaga. So beka na vosa minimini, so beka na vosa ni cudru, so beka na ka noqu Kalou ka vakayacori na dua na gauna. Nomuni vosa e kaya vei keimami, dou sa sega ni voli ena veika e caca wale, siliva se na koula. Dou sa voli ga ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, mai na nodra ivalavala sesewa na nomudou qase. Turaga, au sa masulaka na bula nei taciqu noqu mataka ni siga edaidai noqu Kalou. Ni vakabulai koya Turaga. Mai Sigatoka sara Turaga. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, au sa cabora tale ga vei kemuni Jiova na ikarua ni text noqu Kalou. Ena mataka vinaka nikua Turaga. Mai Labasa sara Turaga. Na vola na kerekere Turaga, tu na mataka vinaka nikua. Au sa masulaka Turaga na bula i Apisai. O Turaga, na tauvimate noqu Kalou lako curuma tiko Tamaqu. Keitou sega ni taura rawa mataka ni siga nikua. Ia Turaga, kemuni sa mai mate oti. Nomuni vosa e kaya Turaga, weni kemuni kuita, vakabulai kina Turaga na cauravou oqo. Tamaqu, mai Labasa sara Turaga, mai Kalivari noqu Kalou. Sa semati oti kina Turaga ni na tauvimate oqo. Sa bula kina ko Apisai ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. Nomuni dra noqu Kalou, ubiraki koya, maroroi koya, taqomaki koya, vakabulai koya Jiova. Ena mataka ni siga nikua, neitou masu Turaga, cabora na vakabauta kei na vakavinaka, yacamuni ga Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua na text qo. Na bula nei Tevita, e tauvi katakata tiko mai Levuka. Na kena ikarua, qai masulaki ga na bula ni vuvale nei Semesa. Emeni. Turaga, keitou sa duavata nomuni tamata ena siga levu nikua. Masulaki nona bula nomuni tamata Tevita Turaga, curumi katakata ena siga levu ni siga edaidai. O iko yalo ni katakata, keitou sa duavata, vakaroti iko, cemuri iko ki na katakata ni nomuni bukawaqa na Yalomuni na Yalo Tabu. Turaga, ni na cemuria laivi na yalo ni katakata ena siga levu ni siga edaidai. Mai drau ni uluna ki na qeteqete ni yavana, ena vakila na nona system taucoko. Na gacagaca, na sui, na lewe, na dra, na viciko, na noqu Kalou, na siga levu ni siga edaidai. Ni na release-taki vei koya na bula ena siga levu ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Keitou vakatusa na yacamuni. Baleta na yacamuni sa neimami vale cecere. Era dro kina na tamata yalododonu, era na bula. Keitou sa vakatusa na bula, nona bula nomuni cauravou Tevita ena siga levu nikua Turaga. Na ikarua ni text ena siga levu ni siga edaidai. Sa masulaka Turaga na matavuvale nei Semesa na siga levu nikua. Na veika Turaga eratou curuma, na bula vakailavo, na dredre, na bula ni matavuvale, na veisasaga, tao beka, tasogo beka, noqu Kalou. Sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Nomuni vosa kemuni kaya vei keimami, dou lako mai vei au, kemudou vakayadua sa oca, oca ni colata na icolacola bibi, kau na vakacegui kemudou. Turaga, na yaca i Semesa keitou sa sa cavuta, o Turaga, me tiki ni nomuni cakacaka mana ena vakayaco ka kina ko lomalagi ena siga levu ni siga edaidai. Me vakila Turaga ni na tadola vakayaco ka, o Turaga, veisotavi ki na nodratou bula vakavuvale ena siga levu nikua. Iko yalo ni dredre, biubiu vakatotolo ena yaca i Jisu. Sa sereki na vinaka, na taucoko, na uasivi, na vuabale ki na loma ni vuvale, me vakarokorokotaki kina na yacamuni, ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua na text qo. Na bula nei Vikaili kei na nona ta e vesuki voli ena tauvimate. Na kena ikarua na bula nei Rachman Reddy, na nona vuvale mai Malolo mai Nadi. Emeni. Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Vikaili Turaga kei na bula nei tamana noqu Kalou. Turaga, na vuku ni tauvimate Turaga eratou vesuki voli kina. Mataka ni siga edai Turaga, kemuni na Kalou ko ni raica na ka kece ga. E rai na mataboko, e rogo na didivara, e tucake na wai malai. Ena kaukauwa ga ni nomuni vosa Turaga. Nikua noqu Kalou, me ratou vakabauta Turaga ni bula e tiko ga ena nomuni vosa Turaga. Ni vakabula noqu Kalou na nomuni tamata, ni vakaduri koya tale Turaga mai na davodavo ni tauvimate. Se cava Tamaqu ratou lako curuma. Sa veitenitenei beka mai Turaga na leqa. Sa veitenitenei mai Turaga na tauvimate, na baca noqu Kalou. Tamaqu, au sa cudruva, au tu saqata ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au masulaka na nodratou loma ni vale. Au masulaka na nodratou compound ni vale. Au masulaka Turaga na nodratou loma ni bai. Ubiraka vakadua Jisu ena nomuni dra. Ena mataka ni siga Turaga, na nodratou vale noqu Kalou, na doka ni vale, na floor, na lalaga Turaga, na kena foundation Tamaqu. De so beka na ka Turaga ka caka kina. Au sa masulaka noqu Kalou, ni qai yadrava Turaga. Nomuni agilosi dau yadra. Duru wawa na veisiga, buka waqa na veibogi. Tamaqu, me lako tani na tauvimate ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au sa masulaka tale ga Turaga na ikarua ni text noqu Kalou Tamaqu, na bula nei Redi Turaga, mai Malolo sara mai Nadi. Au masulaka na nodratou matavuvale, na nodratou kerekere noqu Kalou. Eratou vakabauta ni bula tiko e dua na Kalou. Eratou vakabauta ni bula tiko na yacamuni Jisu Karisito. Ena mataka ni siga edai Turaga, nomuni vosa e kaya, Jisu Karisito se koya koya tiko ga mai na siga nanoa, nikua kei na veisiga se bera mai. O, haleluya, ni na vakayaco ka Turaga ki na bula ni matavuvale vinaka oqo. Eratou na raica, eratou na qai tukuna yalotaka noqu Kalou na cakacaka mana kemuni na vakayacora ki na nodratou bula Jiova. Ena mataka ni siga edai, tou sa ciqoma noqu Kalou na bula galala. Tou sa ciqoma Turaga na bula sereki, na vuavuai. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Qo na neitou masu. Cabora vakavinaka na vakabauta, yacamuni ga Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Turaga kei na marama, vakabauta ni levu tiko na kena masulaki tiko na tauvimate, vaka tale ga kina na leqa ni vuvale. Vakabauta ni levu na dredre eda lako curuma tiko na gauna oqo. Vanua cava ko ni sema tiko mai kina, dua vata kei keitou. Vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Vakabauta na qaqa ni masu e yaco tiko yani ena mataka nikua. Baleta na cava? Na Kalou ena cakacaka na nomu vakabauta. Neitou itavi na masu, nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana, veivakarautaki, veivakabulai, veisereki ena nomu bula kei na nomu vuvale ena mataka vinaka ni siga edaidai. Talatala qase, rua ga na text oqo. Me qai masulaki ga na bula nei Rosi Ledua, e fomu 3 tiko na nona ka ni vuli. Vaka tale ga kina na bula nei Inise, fomu 6, na nodrau veitarogi o rau na veiwekani oqo. Haleluya. Emeni. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na nodrau bula Turaga, na bula nei Rosi, vaka kina na bula nei Inise, ena vuku ni veitarogi Turaga ena curumi yani ena loma ni wasewase ni vuli oqo. Sa masulaka Turaga na nodrau bula, na veigagadre, na ituvatuva Turaga, ena loma ni matavuvale, lalawakataki beka Turaga, de so beka na vosa e vosataki ki na loma ni matavuvale oqo. Turaga, au sa masu ka cancel taka na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Nikua Turaga me ratou vakila, me rau vakila na gone oqo mai koronivuli ni tadola na katuba. Na veilesoni kece sara Turaga, na fika, na Igilisi, na noqu Kalou, na veilesoni eso e dredre. E sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keitou sa masu vei kemuni. O i kemuni e yawa na isulu keimami tokara. O ni voleka na Kalou. O ni na vakavolekataki kemuni ki vei rau. Me rau vakila, me rau vakadinata na rua na gone yalewa oqo Turaga. E rau kerekere mai na yalo ni vakabauta Turaga ni kemuni na ceguva ka lumuta ka teguva tu na nodrau vuli ka. Me tekivu nikua ena loma ni wasewase ni vuli oqo kei na veisiga kece ga sa tu ena matadrau. Vinaka vakalevu Turaga, au sa ciqoma na vuku, au sa ciqoma na kila ka, au sa ciqoma Turaga na rawa ka vakavuli ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga ni na doladolava na katuba ka vakarautaka cakacaka mana, ni sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Oqo na neitou masu, keitou cavuta ena vakabauta ka vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, rua tale na text oqo. Me masulaki na matavuvale nei Akuila mai Veiraisi mai Nadera, kei na matavuvale nei Edi mai Nakilikali Settlement. Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Akuila Turaga kei na nona matavuvale. Mai Nadera sara Turaga na nodratou loma ni tikotiko noqu Kalou. Au masulaka na matavuvale ya Turaga. Tu beka na ka ratou a gagadre kina. So beka na ka Tamaqu eratou tuvatuva tiko kina mataka vinaka ni siga edai. Gadrevi tiko beka noqu Kalou na vuli ka. Gadrevi tiko beka Turaga na promotion. Gadrevi tiko beka Turaga na visa. Gadrevi tiko beka Turaga e dua na qele. Tamaqu, se cava ga Turaga eratou lako curuma tiko mataka ni siga edai, Tamaqu, au sa masulaka ni na veisotavi kina ko Jiova ena mataka ni siga edai. Turaga, au masulaka tale ga noqu Kalou na karua ni ulutaga vei kemuni Jiova mataka vinaka ni siga edai. O Tamaqu, na bula nei Eri Turaga mai Kilikali noqu Kalou. Tamaqu, na itikotiko Turaga, kemuni ko ni kila, kemuni ko ni raica noqu Kalou. Sa biu beka mai na cakacaka, sa tiko beka i vale Turaga, na dredre ni bula vakailavo, na rent, na bili noqu Kalou. Tamaqu, na kakana na veisiga, Tamaqu, na veika e vakanananu kina Turaga na nomuni tamata. Au masulaka na mataka vinaka nikua noqu Turaga, ni kemuni na raica, ni sa kila ena mataka ni siga edai. Kaya na daunisame, Turaga, ni sa kilai au, ko ni sa dikevi au. Ni kila noqu vakanananu ni se yawa tu mai Turaga. Nodrau vakanananu na nomuni tamata me vinaka na vuvale. Kemuni sa raica oti na noqu Kalou. Ni qai sotava na nodrau bula, na bula nei Akuila, na bula nei Turaga noqu Kalou, na mataka ni siga edai. E kerekere tiko mai noqu Kalou me Kilikali ko Eri Turaga. Ni qai sotava na nodrau bula, sotava na nodrau matavuvale noqu Kalou. Me rau na raica Jiova ni bula tiko e dua na Kalou e rawata na ka kece ga. Ciqomi Turaga na isau ni masu. Ciqomi Tamaqu na bula ni vakatakekere noqu Kalou. Ni na sotavi dina na matavuvale ena mataka ni siga edai. Tou sa masu noqu Kalou, sa vakarorotaki tu ga kina na yacamuni, Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, rua na text e tiko qo vei keda. Na bula nei Lepani Junior kei na nona matavuvale. Kei na ikarua na bula nei Ratu Waqa, na nona, baleta na nona ka ni vuli. Masulaki mada ga e rua na kerekere. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni na rua na kerekere na mataka vinaka ni siga edaidai. Na bula nei Lepani kei na nona matavuvale. Keimami sa masulaka Turaga na nona bula nomuni tamata ena gagadre, ena sasaga beka na noqu Kalou me baleta na nona matavuvale. Se cava beka Turaga e gadreva na siga levu ni siga nikua. Keimami sa masu vei kemuni Turaga. Se so beka na ka e gagadre kina, e tao tiko beka, so beka na ituvatuva Turaga e sega tiko beka ni se yaco, keimami sa masu vei kemuni ena siga levu ni siga nikua na noqu Kalou, ni taura na nona bula, ni vueti koya cake, ni vakadeitaki koya, ni vakayaloqaqataki koya, ni ko i kemuni na inuinui bula duadua ena siga levu ni siga edaidai. Nomuni vosa Turaga ena titokotaki koya, ena cina ki na yavana, ena rarama ki na nona sala, ena vakabauta na nomuni vosa, ena duri kaukauwa, ena bula ena masu, ena kana ena masu, ena cavuikalawa ena lolo na noqu Kalou, ka vakasaqara na matamuni, baleta na siga levu ni siga edaidai, Lord, you will make the difference in the family of Lepani. Vinaka vakalevu Turaga, ko ni na veisautaka, ko na vava ni nona loma ni vale, nona loma ni bai. Au sa masu ka vauca na veiyalo cala kece ga, na veiyalo ivakatatao, ke so beka na ka e vakila na noqu Kalou, nodrau bula beka vakamatavuvale, vakaveiwatini, se iratou na gone, noqu Kalou sa masulaka nona bula nomuni tamata, na bula ni veiliutaki, na vuku, na yalomatua, ena siga levu ni siga edaidai, na bula ni Ratu Waqa, ena siga levu nikua Turaga, na sasaga, na gagadre, na vuli ka, sa masu Turaga, kaciva na vuku, na katuba tadola. O ni na veilaveti, o ni na doladolava, o ni na cakacaka mana, o ni na veivakarautaki ki na nona bula nomuni cauravou, ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, ni ko ni sa dolava, sega ni rawa ni dua na tamata me sogota. Ia Turaga, sa masulaka nona bula me ubiraki nomuni dra mai drauniuluna ki na qeteqete ni yavana. O, na vuku vou, na ilumu vou, na kaukauwa vou, na qaqa vou, na veilaveti vou ki na nona bula ena siga levu nikua. Ia me laveti ka vakarokorokotaki kina na yacamuni. Jisu ga na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tou na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Sa vakanadaku tale na qiri, talatala qase. E dua tale na text sa tiko qo, na bula nei Jovelisi, na nona ka ni vuli. Kei na bula nei Bulou gadreva me restore-taki na nona vuvale. Kei na nona ta vakacabecabe e curu tiko ena vale ni veivesu. Vakabauta ni levu tiko na kerekere lako tiko mai beti ira na luveda na gonevuli. Vei kemuni na gonevuli, vanua cava ni sema tiko mai kina, ni vakabauta na Kalou oqo na veivakarautaki e vanua ko vuli tiko kina ena siga levu nikua. A dua tale ga na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Tou turaga. Ia, ni sa bula vinaka. Isau kerekere. Au na ligaqu wale ga e milamila, sega ni caka rawa na noqu elbow, na noqu elbow qo, na vanua rau sema kina na ligaqu, na ligaqu i cake, ligaqu i ra, na milamila, sega ni caka rawa. Au kerea ga me kau tani, au boroya na waiwai, au boroya na kena iboro, e sega, e dau lako tu ga mai na milamila. Ko beka ga ya nau? koya la ga ya. Dabe na vakabauta. Turaga, au sa masulaka na bula nei Nau. Mai na buradela ni uluna ki na qito ni yavana. O iko na milamila e tiko na nona elbow. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Qaqa ni tucake tale mai na mate. O iko na milamila, vakatikitiki tani na nona bula. Rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou so na vosa muri, so na vosa minimini, via takosova na bula nei Nau. Keitou sa tu vakaduataka. Ena kaukauwa ni nomuni dra savasava. Ena mataka nikua. Vinaka na bula, vinaka na veisereki. Me na qiri tale mai o Nau. Me na vakadinadinataka ni sa mamaca na milamila, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vosa vinakataki ga kina na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula, vinaka na veisereki. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Masulaka tale ga e rua na text. Ena mataka vinaka ni siga nikua na bula i Jovilisi, na nona ka ni vuli. Vinaka vakalevu na vuku. Vinaka vakalevu na koronivuli. Nona na subject na Kalou, na qasenivuli. Vuna me tarogi kina na pepa, na peni. Vukei koya na Kalou. Ena vanua e vuli tiko kina. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka tale ga na bula nei Bulou. Na nona vuvale. Haleluya. Na sagai me restore-taki. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. You are God of restoration. Vinaka vakalevu na nomuni na veivakarautaki, na nona bula veivuvale. Bula nei Bulou ena mataka nikua. Nona tava me cabe. Na bula e vesuki tu kina. Vinaka vakalevu Turaga ni sa i kemuni na Kalou. Kemuni na veisereki. Veisereki vakayalo. Veisereki tale ga vakayago na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Turaga nomuni vosa. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni dau rogo masu. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka, nomuni kerekere. Kerekere ga me masulaki ni rau bula vakamatavuvale, e au na watiqu. Gauna balavu qo keirau sega tu ni vakaluveni, vata kei na bula tale ga i na watiqu na nona mateni. Emeni. Me masulaki tale ga me vakavelavelataki vei koya na veika kece vakavuravura. Sa donu Nau. Dabe na vakabauta ni na masu na talatala qase ena mataka vinaka ni siga nidai. Tamaqu, au sa masulaka na bula ni matavuvale ena mataka vinaka nikua, qiri tiko mai ko Nau ena nona gagadre ena mataka ni siga nidai. Turaga, au masulaka Turaga na nodrau bula vakamatavuvale. Sa dede beka mai na tiko noqu Kalou. Na nodrau matavuvale Turaga, rau gadreva tiko dua na luvedrau. Au masulaka Turaga na nodrau bula. Turaga na kato ni gone Turaga, au sa cabora vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai Turaga. Me na qai davo kina noqu Kalou na idavodavo ni gone Tamaqu. Na veika Turaga kemuni a bulia. Na veika Turaga kemuni a cakava noqu Kalou. Ko ni a cakava vakamatau Turaga. Me vaka na kena inaki. Au sa vakarau tiko kato ni gone. Cakava na nomu cakacaka. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au tu saqata Turaga na vosa minimini. Au tu saqata Turaga na vosa muri. Yalo ni cudru, yalo ca. Yalo ni vakatevoro. Au tagutuva ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai. Tamaqu sa ciqomi Turaga. Ena vaka kina noqu Kalou na yabaki mai qo. Ciqomi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na vakabauta. Na isolisoli ki na matavuvale ya. Eratou na qai qiri tale mai. Eratou na qai tukuna mai noqu Kalou na tiki ni siga nikua. Na qiri ka yaco mai noqu Kalou. Ni cakacaka mana tiko na nomuni vosa. Ena mataka ni siga nidai Turaga. Au sa masulaka tale ga na watina. Tamaqu na yalo ni daumateni. Turaga na vakaveitalia na veimurimuri. Au tu saqata Turaga na yalo wai. Au tu saqata Turaga na yalo veimurimuri. Au tu saqata Turaga na yalo vakaveitalia. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Iko na yalo velavela. Vakatotogana tiko na turaga qori. Biuta na bula. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa ciqoma Turaga na vuku mai vei kemuni. Yalo Tabu levu ni Kalou. Na vosa ni veibuli Turaga. Ena Vakatekivu 1:26. Tou ia tou bulia na tamata. Me tou vata kei kedatou ka me ucui kedatou. O ka me lewa na ka kece ga. Turaga me vakasulumi tale kina Turaga na cauravou oqo na turaga oqo. Tamaqu me vakataka ga na vosa ni veibuli Turaga. Me vakataki kemuni ga noqu Kalou. Ena vosa ko koya ena yaco na nona matavuvale. With power and authority and dominion into that family, into their house, into their family, Lord, this morning, in the mighty name of Jesus. Tamaqu sa ciqomi noqu Kalou. Na tagi na mataka ni siga nidai noqu Kalou. Sa ciqomi Turaga na vakataga kere Turaga mataka vinaka nikua. Na gagadre dina Turaga. E qiri tu mai kina marama oqo Jiova. Sa levu beka na vosa. Sa levu beka na nuiqawaqawa. Sa levu beka na rai matalevutaki noqu Kalou. Ena mataka nikua noqu Kalou. Turaga ni tagutuva na yalo ni madua. Ni tagutuva Turaga na yalo ni lako sobu, ni cuva sobu. Turaga me na tacake na marama oqo. Me na kila na wekana. Ni bula tiko dua na Kalou. Masuti na mataka nikua. Ena solia na isolisoli ki na matavuvale vinaka oqo. Jiova, cakacaka mana. Veivakurabuitaki na yacamuni. Jisu neitou Turaga. Ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Talatala qase, e rua ga na text qo. Me masulaki na bula i Serawati, baleta na bula ni nona matavuvale, kei na gagadre me masulaki na bula ni Niuvola. Dua tale ga na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Yadra vinaka turaga na talatala. Ni sa yadra vinaka. Au kerekere ga, kerea ni masulaki na gane qo e dau ena Lot 10 Road, Wailoku, Mikaele. Io. E malumalumu roro tiko na duruna, yavana, na ligana tale ga e malumalumu na qaqalo ni ligana. Vakasilimi tiko vakani, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou niu qiri vale na noa, ratou qai tukuna mai vei au ni sa dara na nona ivava, sa wavoki sara i tuba. Haleluya. Au vakavinakataka kina na Kalou. O ganena ga o Maria e qiri tiko yani qo, Sigatoka, nanumi Mikaela Rua, e masulaki na mataka nikua. Dou kalougata tiko na turaga na italatala na ministry vinaka. Vinaka vakalevu Maria, dabe na vakabauta, ni keitou na veimasulaki ena studio e Toorak ena siga levu ni siga nidai. Talatala qase. Turaga, na vakabauta nei Maraia, Turaga, ni qiri mai na siga levu nikua, mai Sigatoka sara. Turaga, e qiri mai Toorak, na tauvimate e tiko mai Wailoku, na noqu Kalou, na siga levu nikua, na bula nei Mikaele. Turaga, na sui kece na isema ni sui, na qurulasawa, na noqu Kalou, na masela taucoko. Keitou sa kaciva kina na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu, kei na kaukauwa ni nomuni cakacaka mana, na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, kei na kaukauwa ni nomuni dra, na kaukauwa ni nomuni vosa, kei na kaukauwa ni yacamuni. Ena siga levu ni siga edaidai, me vakila ko Mikaele, o Turaga, me vaka na ka ka yaco na Cakacaka na kena wase 3, ni sa lade ka rika, ena lade tale ga ka rika ko Mikaele, me na vakatusa, ni vakabauta ni bula tiko ko Jiova ena siga levu ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni vakabauta. Vinaka vakalevu na duavata eke, e duavata kina nomuni vada mai Sigatoka, e vakaleleci kina na kaukauwa ni Kalou ena itikotiko sara mai Wailoku ena siga levu ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na veivakarautaki, vinaka vakalevu na veivakabulai. O, mo ni laveti, mo ni rokovi ena siga levu nikua. Na bula nei Serawati ena siga levu nikua, na gagadre Turaga. O, keimami sa kaciva Turaga na gagadre e gadreva mai kina Turaga nomuni marama, e Turaga, e text mai kina na siga levu nikua. Sa masulaka tale ga Turaga ena siga levu ni siga edaidai. Kemuni na takoso, kemuni na cakacaka mana, baleta ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. O, mo ni yavala ki na loma ni matavuvale, mo ni veivakarautaki ka cakacaka yaco. Siga levu nikua, me laveti ka rokovi ka dokai kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase, me qai masulaki ga o ira na text, e? Na vuvale nei Serawati, vaka tale ga kina na vuvale nei Niuvola. Emeni. Tamaqu, sa masulaka tiko e rua na text mataka vinaka nikua Tamaqu, na bula nei Serawati noqu Kalou, na bula tale ga Turaga na karua ni text noqu Kalou mataka vinaka ni siga nidai. Au sa cabora vei kemuni Jiova mataka vinaka nikua. Na nodrau gagadre na mataka vinaka ni siga nidai. Keitou sega ni kila Turaga na veika rau lako curuma, na veika Tamaqu rau sotava, ia kemuni ko ni kila na ka kece ga. Ni kaya nomuni vosa Turaga ni sa luvaiwale na ka kece ga ena mata i koya, e dua na siga me vakatusai keimami vei kemuni Jiova. Tamaqu, sega ni dua na ka e vuni rawa e matamuni. Nodrau vakatakekere, nodrau gagadre noqu Kalou, se cava e tu i mata ni nodrau Turaga mataka vinaka ni siga nidai. Na gagadre kece ga noqu Kalou ni vinaka, ni na toso vata kei ira noqu Kalou ena mataka ni siga nidai Turaga. E tawase na Wasa Damudamu, era taubale Turaga na vanua liwalala na Isireli. Tamaqu, me 40 na yabaki e tubu na ivava e yavadra, e lutu na mana ni veisiga noqu Kalou. Na cakacaka mana vata noqu Kalou, se laurai tiko ga nikua Jiova, ni na vakayaco ka Tamaqu na rua na matavuvale ena mataka vinaka nikua Tamaqu. Sa ciqomi na isau ni masu, ciqomi kina matavuvale Turaga. Vuavuai na bula noqu Kalou me vo 30, 61 sara eso, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Se cava Turaga ena takoso, me takosovi ira tiko ga na Gone Turaga o Jisu. Mo ni na takosovi ira Turaga, me vaka ko ni takosovi Patimio, me vaka ko ni takosovi Turaga marama turu drabalavu. Ni na takosovi na matavuvale oqo noqu Kalou. Tamaqu, ena yaco na ka vinaka ki na loma ni bula ni matavuvale ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga, keitou sa vakabauta ka ciqoma na veikerekere kece ga ena kaukauwa ni yacamuni ena mataka ni siga nidai. Rokovi, dokai tiko ga kina Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Dua na qiri sa tiko qo. Ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Au kerekere ga rawa ni masulaki tiko na bula nei Eni mai Tubou. Io. Ia, keitou tiko vo Tapoli, e marama ni Rotuma, watina a luvequ tagane. Au kerekere ni masulaka tiko ga na yalona me yalomalumalumu. Sa donu. Koya beka ga ya Nau? Io, koya ga ya. Vinaka, dabe na vakabauta. Turaga, au sa masulaka na bula nei Eni ena mataka vinaka ni siga nikua. Na yalo cala, na yalo mai bulu, na yalo ni yalo kaukauwa, na yalo ni sega ni vakarorogo vua na watina. Turaga, na kaukauwa ni yaca i Jisu. Nomuni na yalo ni qase, nomuni na yalo ni gone. Turaga, qai tara na bula mai Tubou, mai Lakeba, mai Lau. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka na solia na yalo malumalumu, na yalo ni vakarokoroko, na yalo ni vakarorogo, na talairawarawa. Mo ni rokovi kina Kalou. Ke tu eso na duidui, ke tu eso na ka e vakavuna tu na veiba, na bula makawa. Turaga, au sa ciqoma na bula ni veivosoti, na bula ni veisereki, na bula ni veivagalalataki ena loma ni vuvale oqo. Mo ni rokovi, mo ni dokai, vakacerecerei tiko kina na yacamuni Jisu. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa mai toboki keda koso na gauna ena yawa vinaka oqo vei kemuni na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Sa cavuti na vakavinavinaka levu ena vuku ni nomuni qiri tiko mai kei na nomuni vakoti tiko mai na message, ena vuku ni nomuni vakabauta na bula e tiko vua na Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Na neitou veiqaravi ena sega ni cava ga eke, Na tiko tale ga eso era na ciqoma tiko nomuni qiri na oti na neitou na live qo ena television. Sa tiko dua na throne room ni soqosoqo lotu. Ena lako tiko kina na veimasulaki. Ni kakua ni cegu, ni qiri ga mai, ni vakauti ga mai na nomuni text ena naba ni talevoni sa tiko qori ena screen. Ni qiri tiko ga mai, ni text tiko ga mai, baleta na bula tiko vua na Kalou. Ni neitou itavi na masu, nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana ena siga levu na ni siga nidai. Sa cavuti tale ga na vakavinavinaka levu vua na marama na CEO kei na turaga na director ni Mai Television kei na turaga na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Vinaka vakalevu na kena vatavata lago, na kena bucini na vatavata ni veiqaravi qo me ra qaravi kina na luve i Viti ena vuku ni veimasulaki ena veisiga kece sara mai na Moniti ki na Vakarauwai, 11 ki na 12 na kaloko. Sa cavuti tale ga na vakavinavinaka levu vua rau na noqu itokani vakaitalatala qase, e rau lako sara tiko mai na yasayasa vakara ena vuku ni nomuni qaravi na luve i Viti, kemuni sema tiko mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakavinavinaka tale ga vakalevu ki vei iratou na Mai TV na transmission team, iratou na crew na studio, vinaka vakalevu na veiqaravi me rawa kina ni vakaleleci yani kina na porokaramu vinaka oqo vei ira na luve i Viti kei ira sema tiko mai vuravura ena vuku ni veimasulaki mai na 11 ki na 12. Mai na studio e Toorak, keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani, ni kalougata, ni qaqa me noda vaka tiko na nona veivakalougatataki na Kalou ena siga vinaka nidai. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.